Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, Bawipa Pathian nih pumsa thluachuah, thlarau thluachuah tlamtling tein in pe ko hna seh. Hakha RVA service in lunglawm le ngandam tein nan kut kan tlaih hna. December ni 20 ni i kan rel hngami thawngṭha cu Luka a ngan pakhat a hme 26 in 38 a si. 38 a donghnak te ka rel ta lai. Mary nih aa thawh i, "Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh," tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Nihin i kan rel hngami tlangpi cu Jesuh hrinnak kong ti a si i Jesuh Mary nih a pawinak kong kan ti ahcun a hmaan deuh lai. Asilo hmanh ah vancungmi Gabriel nih Mary sin i thawng a thannak kong kha a si. Minung kan nunnak ah hin thim awk kan ngei peng. Zei deuh tu hi ka thim hnga? Keimah caah zei hi ṭha deuh hnga? Midang caah teh zei hi ṭha deuh hnga? Pakhatkhat kan tuah tikah, pakhatkhat kan chim tikah thim awk a um peng. Usa pek deuhmi, a herh deuhmi hei ti bantuk. Mah tikah Pathian nih auhnak zong cu Pathian nih a kan auh tikah kan duh ah cu cohlan khawh si, thim khawh si. Cun kan duah cu al khawh a si, nuar khawh a si. Vancungmi Gabriel nih Nu Mary sin i thawng a rak than tikah fa na pawi lai, fapa si lai. Mary nih a thawk ahcun va ka ngei lo ee, pa ka thei lo ee, si kho lai lo ti a al. Sihmanhsehlaw vancungmi nih a von chap i mah hi cu minung sinak len si lo, Thlarau Thiang nih an umpi lai i Bawipa Pathian nih fapa a si lai, a liannganmi a si lai, tampi a von chim tikah a donghnak ahcun Mary nih Bawipa salnu ka si, na chim bangin ka cungah si ko seh tiah lungtling tein a von cohlan. Hika zawn te ah Nu Mary i dirhmun ah dir u si law zei deuh tu kha kan thim hnga? Minung lei in a sisin a ngei cang. Mah cu Joseph he i ṭhit um ding kan vawlei sining in innchungkhar te an derh lai, fanu fapa zong an hrin lai. Sihmanhsehlaw Joseph he an i pehtlaihnak kha a sinpi ngai ko. Mah karlak i i ṭhit um ding le chungkhar i von der i nun chung vialte innchungkhar dirhmun he von um ding kha a timhmi a si. Sihmanhsehlaw mah karlak te ah Pathian i duhning cu mah tin mah tin si. Pathian i siman king cu mah tin mah tin a si. Vawlei lei in a siman king vialte kha kaltak in Pathian i duhning lei tu hi na thim hnga maw? Asiloah Pathian i duhning tu kha Fapa Jesuh pawi i hrin ding kha khamtu pa ngeih ding kha mah kha a si kho bak lo ti i al lawlaw i Joseph he i ṭhit um ding deuh ma zei kha thim awk a si? Zei kha kan thim deuh hnga? Mary nih cun Joseph nakin amah i minung lei i aa tinhmi nakin Bawipa Pathian i tinhpiakmi a thim deuh. Bawipa Pathian i tinhmi a kan tinhpiakmi kan van thim kha cun vawlei lei i kan duhmi maw vawlei pumsa lei i kan i tinhmi vialte kha kaltak kha hau cang. Mah kha Nu Mary nih nihin ah a kan cawnpiakmi a si. Nu Mary caah a biapi bik hi Joseph a rak si lo. A biapi bik hi amah i tinhmi khi a rak si lo. Mary caah cun a biapi bikmi cu Pa Pathian i duhning tuah, Pa Pathian i siman king chung i va luh i a si khawh chung i rianṭuan, Pathian ca i pekchanh, vawlei lei i aa tinhmi vialte kaltak. Mah kha Nu Mary nih a kan cawnpiakmi si. Mah tluk i Bawipa nih ka caah siseh, vawlei pumpuluk caah siseh, Israel miphun thiang hna caah siseh, Pathian nih a tinhmi a tlamtlin khawhnak hnga caah ti i a lungput siseh, a nunning siseh, a ruahnak siseh, a zeizong vialte Bawipa ca i si ko seh a von timi kha khamnak hram a thawhnak si. Jesuh Khrih vawlei i a ra phannak Immanuel Pathian kan timi cu mah nu Mary nih si ko seh a von timi te khan a tlamtling. Mah a tluk i Pathian duhnak kha a pakhatnak i thim khawh dingin cun kanmah lila zong Pathian bia he a khatmi, thlarau he a khatmi, asiloah Pathian duhnak a kawl pengmi, Pathian duhnak zulh le thim le kawl thlacamnak he i tim bu te i kan um khawh lawngah mah kha cohlan a fawi. Pathian duhnak lei a pakhatnak i chiah lo cun vawlei lei in pei tinhmi tampi ka ngei cu. Kal ding hmunhma zong tampi ka ngei, ṭuan ding tampi ka ngei, va ngeih ding zong a um, ṭhit umnak puai te hna um mah vialte kal tak i sisin bal lomi pi i Pathian i lamhruainak chung i va luh ding cu tiah vawlei lei zong cu thim a fawite minung lei in cu. I kannih nih Nu Mary sinin Pathian hmai i salnu pei ka si a tinak te hin zeitluk in dah tawi a dorh, zeitluk in dah nawl a ngaih. Pathian ca i rianṭuan ding hi cat bang loin a ready tuk tinak a si. Mah ruangah Nu Mary i a nawl ngaihnak siseh, a toidornak siseh, aa timh pengmi, aa ready tukmi a sining, thlarau lei i aa timh ning, a thlacamnak, zeizong vialte ah kan zohchun awk tlak a si. A biapi bik in minung i duhnak nakin Pathian i duhnak hi ka zulh deuh lai, ka thim deuh lai, keimah caah seh, zapi caah a ṭha deuh ko ee ti i Pathian i timnak a pakhatnak i a chiah khawhmi hrimhrim hi a sunglawi tukmi a si. Kannih zong Bawipa i siman king chung i kan va luh ding, kan va tel ding kha cun vawlei kan siman king tete kha kaltak in Pathian i duhnak, Pathian i lamhruainak, Pathian i rian a kan khiahmi tu kha pakhatnak ah chiah ko si law mah tin Nu Mary he hmunkhat tein khamtu pa Jesuh kan chungah a ngei khotu, a chiah khotu kan si te lai. Kan vawlei duhnak siseh, kan vawlei simanking, pumsa lei kan tuak tanmi simanking vialte nakin Bawipa i kan ca i a kan timhpiakmi Khrihfabu pi ca maw, a miphun thiang caah maw, Bawipa i a kan tinhpiakmi hi a zoh thiam in a hmuh thiam in a thim zong thim taktak u si. Nu Mary nih si ko seh a timi hi atu Naute Jesuh a pawi caan te voikhat te lawng a ti lo i a nun chung vialte a nunnak a dongh tiang Bawipa na duhning si ko seh timi a nun chung tiang a chim khotu a rak si. Kannih nih zong amah he hmunkhat in kan nun chung vialte ah Bawipa nangmah duhnak hi nambat pakhat ah ka chiah peng ko, nangmah duhnak zulh hi nuam ka ti ko, ka lung a tling ko ti khan si ko seh na chim bangin timi te hi kan nun chung vialte nifatin ah chim khotu si cio si. Khamtu Pa i Nu Mary thla kan campiak tuah. Amen.